สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านนะคะวันนี้เมกาจะมาทำการสรุปผลการดำเนินงานของ Q1 ปี 2016 นะคะดิฉันสุจินตนาบุญวรพัฒน์Corporate Secretary ของบริษัทเมกานะคะแล้วก็คุณวิเวกCEO พอดีท่านติดภารกิจเดี๋ยวท่านจะตามมานะคะแล้วก็คุณทอมัส CEO ของ CFO ของบริษัทนะคะแล้วก็คุณอาจิตเป็น IR ของบริษัทนะคะในเบื้องต้นนี่คือเดี๋ยวคุณอาจิตจะทำการพรีเซนต์ตัวเลขงบการเงินให้ทุกท่านรับทราบก่อนนะคะเชิญคุณอาจิตค่ะ Hello. Thank you so much for joining us for the first quarter performance review. We welcome you all here. So we'll start with, I'm sure you already know the kind of businesses we do. So one is the Mega Care business, which is our branded business. The other is Max Care, which is the distribution business. And the other is an OEM business. Now, when we look at the first quarter revenue growth, now we see we have grown by 8.5%. The revenue growth in first quarter has been mainly driven by Max Care business, which was up by 15.6%. All markets where we do our distribution business, that is Myanmar, Vietnam and Cambodia, have reported growth. The growth in branded business was 5.1%. The growth is lower as compared to distribution business. The Southeast Asia was up by 1%. The sluggishness in the growth in Southeast Asia is mainly because of the slowdown in Thailand and Myanmar. The Africa reported growth of 2% despite problems in Nigeria, which is suffering through the oil crisis. The OEM business was down by 22.6%, mainly because of the slowdown in Thailand and lower export sales from Thailand. The Australian business was normal. When we look a bit closer to what happened so far as the revenue is concerned, now we see that because Max Care revenue grew at 15.6%, the proportion of Max Care in the overall revenue also increased. It was 47% last year in first quarter. It became 51% in this year, first quarter. So this increase in growth in Max Care business also impacted the revenue mix. Southeast Asia continued to be the largest market for us, contributing around 78% of the total branded business revenue, followed by Africa, which was 11% of the total revenue. As we mentioned that Max Care impacted the revenue change, but yes, so far as the branded business growth is concerned, we expect that Thailand and Myanmar, which remained slow in first quarter, will come back to the normal scale, and we should see a bit of growth on quarter-on-quarter basis as we move through the year. When we look at our overall gross margins, now we see the overall gross margins in first quarter was 39.2% as compared to 41.1% in the previous year same quarter. Now, the reduction in overall gross margin was because of two reasons. One was the proportion of Max Care revenue increased from 47% to 51%. This business has lower gross margin as compared to branded business, and hence it impacted the overall margins. Apart from this, we see the gross margins of branded business also were a bit lower. It was 60.2% as compared to 63.3% in the previous year same quarter. Now, one of the main drivers for the reduction in gross margins of Mega Care was lower production that we had. Because of lower production, the overhead charge per unit will be more. Now, for example, now when you have $1,000 of total overheads and you have produced 1,000 units, the overhead charge per unit is $1 per unit. But when you have 1,000 overheads, but you have produced only 500 units, in that case, the overhead charge will become $2 per unit. So this lower production also impacted the gross margins of Mega Care. Now we see that with the demand picking up for the Mega Care business, Thailand, Myanmar and other markets contributing
meaningfully, the production also will pick up. And as that picks up, the gross margins also should hold steady. So you may see 60.2% going somewhere in the range of 62 to 64%, which is a steady gross margins we have been maintaining since many years. Looking at SG&A, SG&A was 30.5% of the overall operating revenue. On year-on-year basis, in absolute terms, it remained flat. As the spending for our businesses is not constant throughout all quarters. Now, there are spending peaks. Now, there are few activities which are done in one quarter, and spending happens in that quarter, but the benefit of which will flow to the other quarters. Similarly, you will see that as we progress, the SG&A also will increase because of the planned spending which are budgeted in specific quarters. Those will happen in those quarters. So in first quarter, it looks a bit low, but actually it is still fine because it is as per the plans and budgets that our markets have for the SG&A activities. Apart from this, if you look at, so far as percentage is concerned, this year the revenue has grown by 8.4%. So even if the SG&A is flat, it shows as a percentage to revenue lower. If you see it as a percentage to revenue of previous year revenue, it will still be same, around 33.3, 33.2%. Looking at the summarized income statement or the P&L account for us, now having seen that the revenue has grown by 8.5%, the SG&A remains stable or in fact almost flat. The bottom line growth is 7%. The effective tax rate was a bit higher. It was at 22.9%, which we believe as the year progresses, the effective tax rate also will come down and we should see 16, 17, the tax rate in the range of 16 to 17%. Now, if we presume that our effective tax rate in first quarter was only 16%, which is a normal rate that we normally have, our bottom line growth would have been 17%. Right? So this is the performance for first quarter. Now, when we look at our key balance sheet elements, now we still are a net cash company. We have close to 1 billion baht as net cash. In absolute terms, it is 972 million baht. The capital gearing ratio is still very less. It is 0.11 times. So there is a huge scope to leverage the company as we move along. The cash cycle has improved. Now, we had 129 days in December 2015. Now, that has become 127 days. So, the inventory days have come down from 147 days to 136 days. The receivables have come down from 97 to 90 days. And accounts payable also has increased a bit. So, overall cash cycle have improved on quarter basis. The operating cash, the cash flow from operating activities was 215 million baht, mainly coming because of higher profits that we had in first quarter on year-on-year basis and improvement in working capital. The net cash flow from financing activities was mainly because of the loan repayments, the short-term as well as the routine long-term repayment that happens. So far as the future outlook is concerned, I think we have Khun Vivek with us. So he will take us through but this chart basically depicts that historically we have grown our revenue and bottom line at 14% CAGR. If we look at last 5 years. So that gives us a confidence in what we foresee for our ensuing future. Thank you so much, Khun Vivek. Hello ครับสวัสดีครับโทษทีด้วยครับพอดีมาสายนิดนึงครับรถติดมากตั้งแต่ย้ายมาตรงนี้ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งเดินทางจากบ้าน so I'm sorry we are a bit late I'm a bit late but I think Ajit has taken you through our first quarter performance ที่เขาให้ข้อมูลมาแล้วในไตรมาสแรกที่เกิดขึ้นนะครับ expectation เราก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมครับทุกอย่างก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง all what we have been talking to you about in the last many years and we remain on course we continue to do the same things
We have not changed any of our directions. We are building brands in developing countries. And there is an external environment which is challenging, definitely. Africa has become challenging, and we all know the world has challenges today. One, because of commodity. Definitely commodity prices, oil, all kinds of commodity exporters have a problem. And a lot of the developing world lives off commodity for their earnings. So one is the commodity prices, one is the dollar itself, strengthening of the dollar. So all this has an impact in developing countries. But I think this is short term. Now what we are doing is long term, because we are building brands, we are building teams in the countries. So we continue to build our brand, and I think Mega We Care still enjoys a very strong branded presence in the countries where we are. Vietnam, Myanmar, Thailand. So I have no doubt that in our direction that building right brands in the supplement category, in the over-the-counter category, and a lot of RX prescription products. Ya Mod, you Pai Tai Mo, Nung, Ya Ti Lao Chai Eng, Ya Saman, Ya เพื่อสุขภาพทางเลือกของเมกาครับก็น่าจะยังมีอนาคตอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าสินค้าเราก็มีหลายตัวที่เราลอนช์อยู่ประเทศที่เราเปิดใหม่ๆก็ยังเริ่มดีขึ้นหลายประเทศครับ So I think in that direction nothing has changed very much. We continue to do all those things that we have been doing for many years. It's just that the external environment is a bit tougher at the moment, but in spite of that, we see growth. We see growth coming up. First quarter, especially in Thailand and Myanmar, as Ajit mentioned, is a bit slower. But we are hoping that these things will not last forever. And our teams in both these countries are very confident. Things that we are doing in the countries are very good. And with launches of new products, existing product growth, we hope to see that high single-digit growth in our branded business in the year 2016. So we have a very strong sense of remaining on course, and these short-term problems will not last forever, which are there in the whole world. But in spite of that, I think Mega as a company with the business model we have, the branded side, the distribution side, all are performing well, and the pharma sector is still growing. If you look at Myanmar, Vietnam, we see the pure drug business is showing higher growths because of the sheer change in the models. Government spending is growing, hospitals are growing, people have more money to go look after disease. So I think the growth in the pure pharmaceutical market is higher at the moment. The over-the-counter market, which was in the past a big driver, is slower, not negative, but slower. So having said that, I think Asia should still continue to drive Mega. Africa will have some pain, especially West Africa, Nigeria, which is correcting itself from the oil boom days and the oil at $180, $100 and accepting to live with $45, $50. So I think the new president, Mr. Bukhari, is taking steps, and we hope Nigeria will get back in course. While the East African markets are better performing, Tanzania, Kenya, Uganda, they are growing at much faster rates, more stable. The economies are more stable. They were not so dependent on oil as much. So that part of our business is probably better off than the others. Vietnam is also a star among the region. I think Vietnam economy, because it went through trouble in the last 3 years before, they are doing much better in the end of last year and this year. And we hope that to continue. I think Vietnam will continue to surge forward. In Asia, we see Vietnam, Philippines as probably the two countries that are moving faster than the others.
Myanmar has a lot of future in the next 5 years, but in the short term they have to go through the pain of consolidation, the pain of correction, and the GDP has to grow and spread across the population. So I think they are going through that. But at the same time, we have been there 20 years. We have a stable business, and we look forward to doing that for another 20 years, and that's our commitment to Myanmar. Last time we had also projected that we are going to invest in Myanmar, which we are in the process. We have applied, we are waiting over approvals, and hopefully if all goes through, we'll announce whenever that happens. So we are keen on Myanmar, we'll continue to invest in Myanmar, and we believe for MEGA, Myanmar has a very strong future, like Vietnam, like Thailand. So there is no technical change in our direction, and we remain bullish that in the next 5 years we'll double our business. There is no change in that thinking and in that direction. I think all of us, 4,500 people in MEGA around the world, are working towards it to build a strong business. So from my side, I think that is all. If you have questions and answers, I would be happy to answer. ใครมีคำถามมาถามได้เลยครับผมไม่มีอะไรที่จะอธิบายต่อนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับทำทุกอย่างเหมือนเดิมแผนงานเราก็ยังคล่องตัวอยู่ตามที่เราเคยคุยไว้ครับ direction เราก็ไม่เปลี่ยนยังพัฒนาสินค้าภายใต้แบรนด์ MEGA VK อยู่เหมือนเดิมใน32ประเทศเราก็เปิดไปหลายประเทศที่แอฟริกาด้วยครับตอนนั้นที่เราคุยกันสุดานรวันดาบุรุนดีเอธิโอเปียก็ถ้าประเทศเล็กๆครับแต่ว่ามีอนาคตมันในเอเชียก็ที่เราให้ฟังก็อาจจะมีการเรียกว่าช้านิดน้อยครับไม่เยอะของไทยพม่าแต่ว่าตลาดก็ยังโอเคอยู่ครับเรียกว่าเมกามันแบรนด์ที่ยังขายได้แล้วก็ลูกค้ายังรักสินค้าของเมกาวีเคอยู่เรามีสินค้าหลายตัวที่เราเพิ่งลอนช์ไปด้วยครับสินค้าที่หมออยู่ภายใต้หมอคุณสินค้าที่คนแรกที่ลอนช์แล้วเราจะเห็นผลภายในปีหน้าครับหลายเรื่องสินค้าใหม่เรื่องระบบที่เราสร้างขึ้นมาที่เราทำอยู่แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับเรามั่นใจว่าในอนาคตของยี่ห้อของภายใต้เมกาวีเคก็ยังมีการเติมโตขยายในภายใน5 ปีเราก็ยังได้2 เท่านะครับเราก็ยังทำทุกอย่างเพื่อเราไปถึงเป้าวันนั้นนะครับแม็กซ์แกก็ที่พม่าก็มีเราได้ลูกค้าใหม่ๆหลายแบรนด์หลาย product ที่เราเพิ่งเริ่มปีที่แล้วคิมเบอร์รี่คลาร์กหลายบริษัทครับแล้วก็ลูกค้าเดิมก็ลงทุนอยู่เหมือนกันโอโซซาพาโรโตบริษัทญี่ปุ่นก็เรามั่นใจว่าอนาคตในการขายสินค้าให้คนอื่นทำ warehousing distribution logistics ก็ยังมีอนาคตอีกเยอะถ้าเราดูจากยอดขายก็ยังเทียบกับบ้านเรารอบๆเวียดนามพม่าเวียดนามเมืองไทยก็ยังน้อยมากอยู่แต่เราเชื่อว่าที่เราพร้อมเรามีทีมงานพร้อมเรามีระบบต่างๆรับผิดชอบช่วยคนอื่นเพื่อสร้างแบรนด์เขาได้ก็ยังมี opportunity อีกมากมายครับแต่แค่มันก็มีช่วงพักนิดนึงครับตอนนี้ก็อาจจะหลายคนลงทุนเยอะในพม่าแล้วก็ปีที่แล้วก็เราเจอการเลือกตั้งด้วยปีที่แล้วก็เจอเรื่องน้ำท่วมอะไรด้วยเลยถ้าเราอ่านรีพอร์ตในพม่ามันก็ทุกคนเจอปัญหามัน slow down นิดนึงแต่ผมเชื่อว่าถ้าใครคิดระยะยาวนิดนึง5 ปี 10 ปีพม่าก็ยังมีอนาคตอยู่ครับ55-60 ล้านคนนะครับก็เมกาอยู่20 กว่าปีแล้วเลยเราเชื่อว่าอนาคตเราก็ยังน่าจะมีอะไรทำอีกเยอะนะครับก็เลยใครมีคำถามแล้วครับเชิญเลยครับพร้อมที่จะพยายามตอบ anybody any questions answers I'm ready to what's that okay we also last year we launched a project as we mentioned we are looking at projects in Myanmar
We also, which is ongoing at the moment, we have to wait for approvals. If we get approvals, then we can build our facilities. The distribution center we've been talking about in Yangon. Then the other project we also mentioned last time, that is the acquisition of land in Bangpoo, which was done next to our existing facility for future expansions. As you know, we have 3 different plots in Bangpoo, 3 different locations. But as in the pharmaceutical world, you see, the thing is that the laws get tougher and tougher every year. It's called GMP, good manufacturing practice, and then it becomes CGMP, current good manufacturing practice. So we have to keep up with the quality standards and improve our facilities, and also automate and do all those things. So we have acquired land next to ours, which is about, 17.5 rai, I think? Around that much, 17.5 rai, which is right next to our existing plant. So the good thing is it is adjacent. We can keep what we have and build more onto it. So that is something that we are looking forward to, but not yet. At the moment, we have just bought land to and maybe have some plans to build warehouses, but other than that, we are not spending any more money. We're just sitting on it for future. And the third project we had also announced, I think last time we had announced, we have done that, right, on MDNA, that we have started a new project called Wellness We Care. It is a project that MEGA has taken up. As you know, MEGA's whole business is based on We Care. We care for human wellness. เราสนใจสุขภาพมนุษย์แล้วก็จะช่วยให้มนุษย์มีสุขภาพดี So that is one of our key philosophy. Our company is based on this whole philosophy to help people stay healthy. So based on this, we are building a wellness We Care center in Muak Lake, and to allow people to go there and learn how to look after health by themselves. And that's another model. It's a completely different model of health management. Nothing to do with medicines. It's to do largely with people looking after themselves by treating themselves on food, mind, body and soul, and under the guidance of a doctor to help them to bring change in their life. So this is something that we are in the process of building, a venture. Thailand being a big center for medical tourism, Thailand also being a big center for foreign tourists coming here, elderly people coming here. So a model built on helping people to stay healthy, not fall sick, people with lifestyle diseases. And we all know, I mean, there's enough evidence. We can show you a lot of evidence to show that the growth today in the world is in lifestyle diseases. Lifestyle disease means heart disease, diabetes, blood pressure, kidney disease. They happen because of lifestyle. They don't happen only because of genetics. So there are methods. One is you have it, you have disease, you take drugs, and you operate yourself. That's a model, and it works. That's a different model. And we are also there, we supply drugs. But there's also another model that you can also prevent it. And if you have it, you can prevent it. You can prevent it from happening, and you can reverse it. So we are building a completely different model in Thailand, one of the first under the guidance of a cardiologist, and bringing know-how and knowledge which has been clinically proven to work. It's like a drug, it works. So hopefully once we are ready, we are at the moment a little bit tight not to give too much information, but the budget was approved by the board and we are in process. And hopefully sometime in August, September this year, we should be able to tell you more once we start this whole thing. It's a startup. The world is moving towards more healthier options. It's happening around the world. You can see it for yourself. And MEGA wants to be part of it. And in our We Care philosophy, it's something that is important to us. While we continue to sell drugs and painkillers and also supplements that help you to prevent, cure the disease you have. So that's a model, and this is another model. So we are in the other side of the model as well. So that's the update on that. We have planned a capex of, approved a capex of 70 million baht, right?
and we have spent about 30 million baht. So that's an update on the project, which is ongoing, and we hope to see that coming up within the end of this year. Yes, please. It's more like a sort of a holistic approach to your... It is in some ways, but you see, our model, we are a medicine company, right? So we want to bring science to everything that we do. We don't want to play in the area of half food and half this, because we cannot be known to sell something that there is no proof behind it. So what we are trying to do is to bring science behind, using clinically, scientifically proven methods to help people who have a disease, or who have the potential of a disease and want to prevent it or want to reverse it. So our focus is only on lifestyle diseases. We are not focusing as much. I mean, losing weight is an outcome of eating right. And if you lose weight, you tend to generally reduce your blood pressure, you tend to generally reduce your diabetes, you tend to bring down your sugar. In a large percentage it happens. There's enough evidence to show if that happens. But we are not starting with the lose weight phenomena and getting slim and trim, but we are looking at disease. So it's a very disease-based model, but it's lifestyle disease-based model. There are examples. Sham could be one. There is an example in the US called Pritikins. So there is a lot of doctors who are actual cardiologists, actual doctors. Cleveland Clinic runs a program which is the world's biggest heart clinic in the world, and they run a program under Dr. Esselstyn. So there's a lot of doctors. There's Dr. Ornish in the world. He's doing work. If you type Ornish, you will find out. So these are clinically proven. A lot of work has gone behind it today. And the world today has burden. You know, the governments have cost. Populations are aging. What's your solution? Okay, fine. Have hospitals, have nurses, treat them, and put care at home. That's one. You have to do that. If people have disease, you have no choice. And I think there's a lot of work going on in that area. Fantastic work. I mean, home care, software technologies, handhelds, your iPhones can measure your blood pressure. All this will happen, right? Do testing online, takes a little bit, a drop of blood, and you can get results within a few seconds. You've heard of this great company that has been in the news for a long time, Homes. So, I mean, these things are happening, but we are not doing that. We are selling drugs, we are selling this and going to hospitals, going to pharmacies, and providing the right quality, right price, and building that model as well in the countries we are in. But there's another model of health which we can help, where people who are ready and people who want to change can bring change to themselves by knowledge. And there's a knowledge, there's a food knowledge, there's a knowledge on all these things, how to do it. And you get trained to do it, and people come back and then they learn, and then they can continue to do it on their own. That's the model. It's a model at Mega that we are trying to build, which can be expanded into many countries where we are. But it's a startup. As I said, it's a startup here, and we are building the startup at the moment. And more details, I'm sorry, I cannot talk a lot about this at the moment, because this is something that we are building, and we shall have it open to all of you, and maybe when we are here next year or on our AGM, we'll present the whole story and take you through it as well. Yeah. Will it be this year, though? This year? Yeah, we hope to have it up and running by the end of this year, yes. There is one question, as what is the percentage of nutraceutical OTC and prescription in our Mega VCare business? And AEC? Yeah. So actually, it should be OTC, because it is... yeah, it's okay. Supplementary, OTC, food supplements, over-the-counter drugs and RX prescriptions. I think must be around 70%, 10%, 20% in that range. 20% prescription RX drugs, 10% OTC, maybe 70% approximately supplement. Not exactly, but in that range somewhere. But the percentage of prescription drug probably is growing a little bit
because as you get more drugs approved, drugs definitely in the world, if you look at the world market is $700-800 billion in drugs. The supplement world market is probably for $30-40 billion, world market. So as a percentage, it is, I don't know, 1/20th, 5% of the world market. But in Mega, our major 70% of our business in that range is food supplements. Not really supplements, if I would say. Ours are medicinal supplements because most of them are registered as drugs. So herbal medicinal supplements, vitamin C, Net B. So all those are which are drugs, but they are supplements. Very few of them, 20% are probably registered as foods, 80% registered as drugs. Eugica, Net C, Net B, and then we have over-the-counter product like Gofen, Lorries, and Nuclear, and all these which are all over-the-counter, and they probably account for about 10%, around that range, not exact numbers, but and then medical drugs, or what you call RX, prescription medicine. So medicine, supplements, medicine for home use or home remedy or over-the-counter, and medicine issued by the doctor, and that's in the range of about 20%. AEC, we don't look at AEC as such because we generally say Indochina. In the old days, we were pretty confused because we were largely in Vietnam, Myanmar, Cambodia, and Thailand. That was our main business, if you look at history. So even today, I would say 80% of our business come from these countries, 80% approximately. But if you add Indonesia, Philippines, Malaysia, all of them, maybe it's a little bit higher, I would guess. 86%? Yeah. Southeast Asia, if you take all of Southeast Asia, but Southeast Asia is AEC basically, right? For us, we are in Philippines, Indonesia, Malaysia, Singapore, Thailand, Vietnam, Myanmar, Cambodia, and a bit in Laos. So that should account for about 86% of our business. Please. ครับมี3 คำถามนะครับ ครับ ก็อยากถามว่าในพม่าครับที่แผนว่าจะสร้าง warehouse กับ office เนี่ยครับตอนขั้นตอนการขออนุญาตเนี่ยคาดว่าจะได้รับอนุญาตเมื่อไหร่แล้วก็ตอนนี้มีลูกค้าอยู่แล้วหรือเปล่าครับแล้วก็ข้อ2นะครับจะถามว่าไอ้ตัว holistic center เนี่ยครับอันนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับแล้วก็คาดว่าจะมีรายได้สักเท่าไหร่ต่อเดือนหรืออะไรเงี้ยครับแล้วก็ข้อสุดท้าย SG&A to sale เมื่อกี้เห็นรีพอร์ตไตรมาส1ออกมาที่ 30.5% แต่ว่าคาดหวังว่าทั้งปีจะอยู่ที่ 32-33% เนี่ยแปลว่าในไตรมาส2 3 4เนี่ยครับมันจะต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเมื่อเทียบกับ to sale เดี๋ยวจะตอบให้แต่ละเรื่องนะครับdistribution center ครับตามกฎเกณฑ์ของพม่าเหมือนที่นี่มาลูบี BOI เขาก็มี Ministry of Industry เหมือนกันนะครับที่ต้องเรา apply ต้องขออนุญาตก่อนนะครับเรายื่นใบอนุญาตอยู่นะครับตอนนี้แล้วก็ต้องเราทราบว่าตั้งแต่รัฐบาลเขาเปลี่ยนเขาก็แต่งตั้งคนใหม่ที่จะรับผิดชอบให้การอนุญาตด้วยครับเลยช้านิดนึงกำหนดเวลาไม่ได้แต่เราคาดว่าไม่น่าจะช้ากว่า3 เดือนนะครับเราคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่เราคอนเฟิร์มไม่ได้ครับเพราะนี่อยู่ใน process ขั้นตอนของเราก็เรื่องการยื่นทำอะไรเราทำอะไรหมดแล้วนะครับเราก็รออยู่คำถามที่2เรื่อง wellness we care มีคำถามเพิ่มขึ้นอันนั้นมีใน distribution center สำหรับพม่าเรื่องลูกค้าครับที่ของลูกค้าเดิมครับลูกค้าเดิมแต่ว่าเพิ่มก็มีมาอยู่เรื่อยๆครับมันก็มาลูกค้ายอดขายเดิมๆก็เพิ่มขึ้นลูกค้าที่เพิ่มเข้ามาก็มีคิมเบอร์รี่คลาร์กที่เราเขียนมาแล้วปีที่แล้วก็มาลูกค้าเรามีลูกค้ากันหนึ่งที่จะมี shaving blade อะไรเพิ่งเข้ามาด้วย Super Max ก็เพิ่งเข้ามาร่วมงานด้วยแต่อันนี้ก็มันก็เปลี่ยนแปลงอยู่ทุก quarter นะครับอาจจะมีคนเข้ามาเพิ่มแต่ลูกค้ามีครับHolistic Center เราสร้างอยู่ที่มวกเหล็กครับคาดรายได้เท่าไหร่ครับรายได้ยังไม่ได้แพลนอะไรมากมายเท่าไหร่ครับเพราะว่านี่เป็น objective เราอยู่ว่าเป็นช่วยชาติช่วยให้คนเรามีสุขภาพที่ดีแล้วก็มันจะช่วยธุรกิจที่เราทำอยู่ปัจจุบันด้วยเมื่อเราขายเป็น V-Care อยู่ตลอดแล้วก็เวลาเราเจอลูกค้าถ้าคุณไปบูธ Mega คุณจะเห็นว่าเราไปตรวจแล้วก็ให้ลูกค้ามีเปลี่ยนแปลงสำหรับชีวิตด้วยเพื่อเขามีสุขภาพที่ดี
เรามีโปรแกรมที่เราทำอยู่ตลอดเวลาเรียกว่า Good Health by Yourself นะครับดูแลสุขภาพตัวเองโดยมีสุขภาพที่ดีก็เราช่วยสังคมอยู่ตลอดอันนี้เป็นโปรเจกต์อันหนึ่งที่เราสร้างอยู่อะไรได้อันนี้ไม่ได้เป็นมหาศาลครับต้องเล็กๆเป็นสตาร์ทอัพครับเวลาเราเริ่มสิ่งธุรกิจใหม่นะครับเราคาดหวังว่าเราจะลงยังไงให้แบบสำเร็จนะครับแต่ว่าถ้าจะถามว่ามันจะถ้าเต็มถ้ามี15ห้องถ้าเต็มทั้งปีนะครับก็เราคิดว่ามันก็ break even ได้แล้วก็กำไรได้จากธุรกิจอันนี้แต่อันนี้เป็น basic structure ที่เราสร้างขึ้นมาแค่เป็น startup ต้องเป็นเพิ่มขึ้นต้อง multiply ต้องขยายครับเพราะว่าสำหรับวันนี้เราลงทุนซื้อที่ซื้ออะไรเรียบร้อยแล้วเรารออันนี้เป็น model ที่เราก็ต้อง test เรียกว่าเป็น testing model อันหนึ่งครับmodel ที่ช่วยสังคม model ที่ช่วยธุรกิจเราด้วยลูกค้าเราเดิมลูกค้าที่เป็นทานสินค้าเราด้วยนะครับสองถ้าเรา test model อันนี้ไปแล้วเราก็รู้ว่ามันจริงๆอนาคตถ้าจะขยายมันจะได้ยอดขายยอดอะไรได้เท่าไหร่อย่างนั้นอันนี้เราจะ project ให้สำหรับปีหน้านะครับปีนี้เราไม่ได้ลงใน projection เพราะปีนี้เราคิดว่ามันจะเริ่มแค่สร้างขึ้นมาก่อนนะครับเป็น pre-operative cost คำถามที่3เรื่อง SG&A ที่เมื่อกี้คุณอาจีตก็เล่าให้ฟังครับมัน SG&A ไม่ใช่เป็นเรื่องมันเรียกว่ามันไม่ใช่ตรงตลอดเวลาไม่ใช่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่แบบเสมอทุกควอเตอร์นะครับเพราะว่าเราไม่ได้มองธุรกิจเป็นควอเตอร์เราก็ถ้าเรามีสินค้าล้อนใหม่อาจจะมี upfront funding มีโปรแกรมมี training โปรแกรมตอนนี้เราจะมี training โปรแกรมที่จะเกิดขึ้นอยู่เราก็ชวนมาอาจารย์มาพูดแล้วก็ให้ทำเป็นเซมินาร์ต่างๆแล้วงั้นมันคอสมันจะเปลี่ยนแปลงนะครับอันที่1อันที่2เรามีคอสอันหนึ่งที่ก็มาจากยอดขายด้วยครับเพราะว่าลิงก์กับเซลล์ใช่ไหมครับมีส่วนหนึ่งมีโปรโมชั่นต่างๆที่มีเซลล์ดิสคาวน์ที่อยู่ที่เซลล์ที่เราไม่ได้จ่ายเป็นดิสคาวน์แต่ว่าจ่ายปลายปีใช่ไหมครับ so these are also sale related promotion ไม่ใช่ promotion แต่ว่า sale trade scheme ที่จ่ายเมื่อเราถึงยอดขายด้วยอย่างนั้นเปอร์เซ็นต์ที่ว่าคาดหวังว่าไม่น่าจะต่างกันมากแต่ควอเตอร์แรกเรามียอดขาย max scale มันมากกว่านะครับใน max scale อาจจะ SG&A เราก็มีแค่นี้ยอดขายเพิ่มขึ้นอาจจะ SG&A ไม่เพิ่มขึ้นเยอะถ้าแบรนด์เราเปอร์เซ็นต์สัดส่วนต่างกันครับและเราเห็นว่า 30แต่ที่เมื่อกี้คุณอาจีตเล่าให้ฟังถ้าเราดูยอดขายเท่ากับปีที่แล้วมันก็ไม่ต่างกันนะครับเปอร์เซ็นเทจต่างกันว่ายอด max scale เพิ่มขึ้นหรือว่าเปอร์เซ็นต์ต่างกันแต่ actual absolute value ไม่ต่างกันใกล้เคียงกันใช่ไหมครับ so investment in the business is a regular thing เราก็ต้องลงทุนตลอดเวลาธุรกิจอันนี้มันก็มีส่วนที่จ่ายให้ร้านยามี invest ในการ front end display activity ใช่ไหมครับแล้วก็ทำบูธทำ training ทำ education program ต่างๆที่เราทำอยู่แล้วก็โฆษณาส่วนหนึ่งด้วยนะครับแต่โฆษณาไม่ใช่เป็นส่วนใหญ่แต่ส่วนหนึ่งแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นมีบูธมี training มี activity ต่างๆแล้วก็มี trade scheme ก็ลิงก์กับ relate ส่วนหนึ่งไป relate กับเซลล์อีกส่วนหนึ่งไม่ได้ relate กับเซลล์ที่เรา invest อยู่แล้วถ้าเราล้อนสินค้าเยอะของใหม่มันก็มี investment ในควอเตอร์นั้นมันเยอะหน่อยนะครับเวลาล้อนใหม่ๆเพราะว่ายอดขายยังไม่เข้ามา Yeah, there is another question now which says how the growth in Mega We Care business has been in AEC markets. In fact, Southeast Asia CAGR for last 5 years has been 14.7%, and most of the key markets that we have in Southeast Asia have grown at low to high double digits. This quarter. No, this is historically, sir. No, this is in the past. In the past, how the growth in Mega We Care. Yes, please. On slide number 9 and 10. Slide number 9 and 10. First of all, 3 things I would like to admire: that you are in a sunrise industry, and you have reduced cash cycle by 2 days, highly admirable. You have reduced your interest-bearing debt-equity ratio also from 0.17 to 0.11. Another good thing which I observed is that you are having lower SGA while you increase your revenue. That is one of the excellent things. I have few questions and suggestions to you. Interest-bearing debt, can you also show net debt-equity ratio so that you will be proved as a self-financed company? It will be more attractive for investor to see. Second question coming to you is,
But your inventory is 136, while accounts payable is 99. What I suggest that your inventory should be financed by your vendors. Your balance sheet is very strong. You can give to them your balance sheet and they will do the factoring. And this way you can reduce your accounts receivable and accounts payable will be increased and net cash cycle will reduce further. Regarding your tax planning, needs some strengthening because your tax rate is very high. You are operating in more than 1, 2 or 3 places in the world globally. So you can get a regional operating headquarter or international headquarter incentives as offered by BOI in Thailand. That is one of the best incentive to reduce your tax planning by reduce your income tax rate through the tax planning to 10% instead of very high is 22.9%. This is my kind suggestion. You are in a very good industry and growing faster. One of the highlight, I also appreciate that your EBITDA is higher than your gross profit. Rarely in the SEC listed company we find this is a good feature and I admire to you heartily. Thank you. Thank you very much for your suggestions. I have not much to say. I think all of them, like you are suggesting, I'm sure our team here is looking at all of them. ROH we are looking at, and when something happens, there are things that you have to do to make sure you achieve that goal of getting 10%. It is not straightforward, so we are working on it. Inventory management and bringing it down and letting other people factor, those are things that I'm sure we are in this industry for 30 years and we also understand that. But there are challenges with suppliers, there are challenges with countries we are based in, and the cost of money and the cost of inventory, especially in our case where we carry inventory for other people, but it's their responsibility if it doesn't sell. So it's part of the business model. Pharmaceuticals is good, has also got its own challenges because you have, if you look at the number of SKUs, we have some 400, 500 SKUs, you know. So people have small products and they are required by hospitals. If you don't have it available for the doctor, they will not wait for you. So I think the model has its own challenges, and within that we try and do our best, but we take your guidance on all these matters seriously and we will look into them. We thank you once again for all the kind advice. One of the suggestion was that you can give us immediately, instantly, IBD, interest-bearing debt to equity 0.11. You have the cash and bank balances. So if you reduce by that, it will becoming negative interest-bearing debt. That is negative word is also an ornament, means you are a self-finance company. You are a very strong financial position company. So that also good ratio you should also add further to show your financial strength. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you very much. Anybody else has any questions? Yes, please. เมื่อกี้อาจิบอธิบายไปแล้วเรื่อง cost margin ในตัว MEGA VCare ครับแต่ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าคือรายได้มันเพิ่ม 5% แต่ cost margin มันลดลงประมาณผมไม่แน่ใจประมาณ 3% ก็เลยอยากให้อธิบายเพิ่มเติมเพราะว่าอะไรในเรื่องเข้าใจว่าพูดถึงเรื่อง overhead อะไรมี2ส่วนครับส่วนหนึ่งถ้า max care เพิ่มขึ้นเราเห็นว่ามันถ้าเราแยกแต่ละธุรกิจมัน gross margin ของ MEGA VCare อยู่ที่60กว่า%ใช่ไหมครับ62 63แล้วแต่ไตรมาแล้วก็ถ้าเราดูแค่ max care ขาย100นึงแล้วมี gross margin เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ How much is that 26% gross margin of distribution 22% 22ถ้า growth rate มันมา 8% 9% มันมาจาก max care ใช่ไหมครับ gross ไม่ครับถ้าดู cost margin ของ MEGA VCare อย่างเดียวครับมันลดลง 3% ใช่ครับที่ผมอธิบายอยู่ overall มันก็เปลี่ยนอย่างนี้แล้วก็ทั้งหมด MEGA VCare ถ้ากำลังผลิตเพราะว่าเราดู full chain เราไม่ได้แยกกำลังผลิตใช่ไหมครับ gross margin 60กว่า%มาจาก full value chain ใช่ไหมครับถ้ากำลังผลิตเราลดลงในไตรมาสแรกเพราะว่าเรามีสต็อกปีที่แล้วนะครับแล้วก็อาจจะเราไม่ได้ผลิตตามที่ยอดไม่ขึ้นแอฟริกาไนจีเรียยอดตกบางครั้งเรามี volume production ที่เราขายสินค้าในไนจีเรียมี volume สูงแล้วกันเฉลี่ย overhead กับ volume นะครับมันต่างกันควอเตอร์แรกยอดที่เราส่งออกไปไนจีเรียส่งออกในเมืองไทยถ้าไม่มี growth rate stock ของเก่ายังขายอยู่อย่างนั้นกำลังผลิตลดลง
อย่างนั้น overhead อันนี้ท่านอยู่แล้วก็มัน allocate โดยยอดขายเดิมครับไร gross margin ตกถ้า quarter 2 quarter 3 quarter 4ยอดขายเพิ่มขึ้นมัน cost structure ไม่เปลี่ยนแปลงครับเราไม่ได้เพิ่มคนนะครับฝ่ายมันก็มี minimum cost ที่เราก็ต้องรันโรงงานอยู่แล้วครับโอเคบางอย่างเป็น variable ตามยอดผลิตแต่บางอย่างมัน fix อยู่แล้วครับ it's a fixed cost manpower cost electricity cost water cost มันมี minimum cost ที่มันเรียกว่าเป็น fixed semi variable ที่เหลือก็มัน vary แต่ยอดขายตกมันนี่ต้อง allocate โดยยอดที่ตกมาเลยเฉลี่ยแล้วมัน overhead มันจะดูว่ามันเพิ่มขึ้นso ถ้า quarter 2 quarter 3ปุ๊บยอดขายเพิ่มขึ้นมันก็เราเห็นว่าสุดท้ายมันก็ใกล้เคียงกัน62 63เราคิดว่าน่าจะไม่ต่างกันมากในปีนี้เพราะว่าถ้าเราดู quarter มันจะพูดยาก quarter นี้อย่างนั้นถ้าเราดู4 quarter 3-4 ปีนะก็มันก็เจอเหมือนกันกับบาง quarter จะสูงยอดขายน้อยลงบาง quarter ผลิตเยอะมันก็gross margin เพิ่มขึ้น 65% ก็มีแต่ average อยู่ใกล้เคียงกันใช่ไหมครับถ้าเราดู average ทุกปีครับIt's nearly 62, 63. It's in that range, what 61 to 63. Around 62, 63. มันก็อยู่ในไม่ห่างกันมากครับแต่เราไม่ได้บอกแค่ปีเดียวนะครับดู5 ปีก็ได้ 5 years is not a very major difference. Unless there's a major problem, but we don't see that at the moment. But we will keep you posted if something is really wrong.ถามไอ้ตัว Max Care ครับไอ้ที่มันโต 15% นี่ถ้าระบุเป็น country ได้ไหมว่า3ประเทศเนี่ยแต่ละประเทศมันโตสักกี่เปอร์เซ็นต์มันคัมโบเดียที่เราเคยบอกแล้วมันก็ in the overall business พม่าอยู่ที่60 กว่าเปอร์เซ็นต์ 63% 66% I think Myanmar is over 60% of our turnover 65 Vietnam is nearly 30 Cambodia is only 8-10% so when you say 15% growth ก็ไม่ได้มาจากกัมพูชาอยู่แล้วครับไม่ได้มาแน่นอน Cambodia is also growing but not at that rate Vietnam also did a good job so one growth is Vietnam second is Myanmar Vietnam เราทำแค่ pharma เราไม่ได้ทำ consumer อย่างนั้น growth rate ส่วนใหญ่ถ้า growth rate ใน 65% มันก็มี 10% so it has to grow so Burma and Cambodia both sorry not Cambodia Vietnam not Cambodia anyway my mistake it's not Cambodia Vietnam Cambodia is anyway 10% อันนี้ตอบแล้วก็เมื่อกี้คุณอาจิตตอบแล้ว Actually about Vietnam, 2 of the biggest industrial group from Thailand already entered, CP Group, Central Group. They got Big C and one of the existing market chain there. You have some association to expand your sales because your name is already in their heart from Thailand, that you are well done, well received in Thailand. So similarly, you can catch those good people who are the joint venture collaborator in Vietnam from Thailand to expand your sales. We are not in retail business. Our business is pharmaceutical. So we are there for over 20 years now. We went there in 1993, 94. What we do in our business, we are good at it. And they don't do what we do. So we are not getting into businesses that are not in our area. We are in medicines. We are in human wellness. And we will remain there. Our focus is that business and we shall continue for a long time to only do what we believe in. And our belief is drugs, supplements, over-the-counter drugs to cure disease. Bring quality, affordable, quality, very good quality medicines to developing countries. We are doing that. And the other is that we are going to help people to stay healthy by providing options to prevent and reverse disease. And we are building that. That is related to center education, related to food. So we are building another model there, another side, which is right food for you. So food can help manage disease. So these are 2 of our key pillars. And we shall continue to stay there. Big C, he will go and lie down and work with them and sell to them because they are the store. So they are potentially our partners from Thailand who we can sell in their stores as and when we are available. Today, at least in Vietnam, we don't do much of consumer products. If they go to Myanmar, I'm sure we'll work with them. We have to work with them because we represent so many fast-moving consumer good companies.
So we are doing that, and I think that's part of business model that we do. Thank you so much. And one of the idea more coming from Bumrungrad Hospital International, they are expanding in Mongolia in a big way. Yeah. Equal to what investment they have here, almost equal to that they are putting in Mongolia. There may be few more industrial units from Thailand going to Mongolia. How do you have the prospects to include in your supply chain? We have no prospects in Mongolia. We are already in Mongolia. Mongolia is a 2 million people country with coal mines and whatever else they have. So we have, and it's freezing cold at minus 40 degrees. We have only one person living there, and we sell some medicines there which are not even worth reporting in our books, which is a few and close to $500,000 million or whatever the number is. But we don't see a great potential, and we are not planning to open up a factory or a business in Mongolia. But we are working in Mongolia. We are already there in Mongolia. That's the only statement I can make at the moment. So I think if there are มีคำถามจากทางบ้านนะคะบริษัทมีขายเมกะวีแคร์ในประเทศจีนหรือไม่คะไม่ขายครับประเทศจีนเรายังไม่ได้ขายเลยนะครับประเทศจีนเดี๋ยวจะถามว่าทำไมไม่ขายคนอื่นก็ขายดีขายเยอะประเทศจีนเป็นประเทศที่มันก็มี opportunity ใหญ่1 2แต่ว่ามีปัญหาต่างๆเยอะเหมือนกันครับถ้าเราต้องไปทำเราก็ต้องลงทุนจริงจังต้องขออย 2 ปี3 ปีต้องไปขึ้นทะเบียนไม่ใช้เงินใช้เวลาใช้เงิน 200,000 300,000 เหรียญถูกต้องนะครับแต่ว่ามันอันนี้เป็น process ที่ต้องเริ่มต้นตอนนี้ที่หลายๆคนขายผ่านตรงอาลีบาบาทีมอลอันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งครับที่เมกาไม่ได้ไปทำเรายังไม่พร้อมเราจะหาทางที่แบบจุดแข็งของเราที่ไปขายได้ในจีนยังไม่ได้อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับคำถามต่อไปเหมือนจะซ้ำกับคำถามที่1นะคะเกี่ยวกับสัดส่วนยอดขายแบรนด์อาหารเสริม OTC และใบสั่งแพทย์ในอาเซียนเป็นอย่างไรน่าจะตอบไปแล้วอันนี้ค่ะคำถามที่5สัดส่วนแนวโน้มเติบโตในแต่ละประเทศในอาเซียนตัวในแต่ละประเทศมันก็ไม่น่าจะต่างกันมากครับ opportunity เนี่ยทุกประเทศมีเยอะเหมือนกันเมืองไทยก็ยังมี opportunity อยู่เพราะว่าเรามีทีมงานพร้อมทีมงานที่อยู่มา20 ปีทีมงานที่เข้าใจธุรกิจแล้วก็เราก็ expand product line แล้วก็ expand outlet 1ขยาย outlet ขยาย product แล้วก็สินค้า product range ใหม่ๆเลยคิดว่าเมืองไทยก็ยังมี opportunity อีกเพื่อขยายธุรกิจ1 2เวียดนามพม่าฟิลิปปินส์อินโดก็มี opportunity เหมือนกันนะครับเวียดนามเราก็มีเติมโตอยู่ตลอดตอนนี้ก็ปีที่ผ่านมาก็ควอเตอร์แรกก็มี growth เหมือนกันฟิลิปปินส์ก็อีกประเทศหนึ่งที่มีบุคลากร100 กว่าล้านคนนะครับอย่างนั้นเรามองว่ามัน opportunity ที่ฟิลิปปินส์ก็มีอีกเยอะเราก็วิธีการทำเราก็ลงสินค้าใหม่ๆแล้วก็ขยายทีมงานแล้วก็พยายามหาช่องทางที่จะขายสินค้าตรงสินค้าในร้านยาทั้งแอคทิวิตี้กับร้านยาด้วยทำโอเวอร์เดอะเคาน์เตอร์เพิ่มขึ้นเมื่อก่อนเราก็ขายที่โรงพยาบาลกับหมอก็เลยต้องค่อยๆขยายในเอเรียนี้ด้วยเพื่อเราจะมีแคตตากรีที่เราลงไปได้และมองว่ามันก็มีทุกประเทศครับนอกจากว่ามาเลกับสิงคโปร์ก็อาจจะประเทศที่พัฒนาไปแล้วแล้วก็อาจจะถึงอีกระดับหนึ่งแล้วที่อาจจะขยายได้ต้องหาวิธีอย่างอื่นโดย acquisition แต่เรายังไม่ได้ทำอะไรในตรงนี้ครับครับ Recently, our His Excellency Finance Minister Mr. Abhisak has introduced Commercial Collateral Act. This is the new in Thailand. Your inventory days is 136. You can give a collateral, and this way the cost of borrowing can be reduced to your company. The act is in the way. As per Bangkok Post, it should come in the first week of June, but next news not yet come. So you can just look over when it is effective. All right. Thank you very much, sir. Thank you for your advice. I think a lot of advice you can offer because we have only a few minutes left. I think a lot of the advice is if you could offer to the team after the conference will be easier so that we can answer questions on. I'll be grateful. Thank you so much. คำถามต่อไปนะคะ
แอคโนตินยารักษาสิวนะคะโกเฟนเฟอร์โลวิดเมดิทัลหลุดท็อป 10 ของแบรนด์ของเราเพราะยอดขายลดหรือเพราะตัวอื่นเช่นไพโนแคร์โตดีกว่าเลยเข้ามาเป็นท็อป 10 แทนท็อป 10 ในควอเตอร์แรกครับเป็นไปได้แอคโนตินที่เราให้ฟังปีที่แล้วแอคโนตินตกครับมีการเปลี่ยนแปลงในวิธีการขายนะครับเพราะว่าเราก็ส่วนใหญ่ขายให้กับคลินิกเพราะว่ายาพวกนี้ต้องจ่ายภายใต้หมอนะครับเราเจอปัญหาปีที่แล้วใน product นี้อันหนึ่งและตกโกเฟนอะไรก็อาจจะไม่ได้ตกครับมันก็โกเฟนยอดขายก็ยังดีอยู่นะครับไม่ได้ตกมากแต่อาจจะสินค้าอื่นมันขยับขึ้นมาบางสินค้ามันเมดิทอลมันสินค้ายาที่เข้าไปในเทนเดอร์รัฐบาลซื้อรัฐบาลในแต่ละประเทศแล้วก็เขาก็มีเทนเดอร์เขาก็ซื้อไปเลยอาจจะดูต้องแยกสัดส่วนครับท็อป 10 ก็ต้องแยกเป็นสินค้าที่เป็นติดแบรนด์สินค้าที่เราโฆษณาจะขายในร้านยาสินค้าที่อยู่โรงพยาบาลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับบางครั้งเพราะว่าช่วงควอเตอร์นี้อาจจะไม่ได้มีการสั่งซื้อนะครับเลยทำให้ระดับ1 2 3อาจจะเปลี่ยนได้แต่ถามว่ามันเฟโรวิดโกเฟนยังเป็นแบรนด์ที่คีย์แบรนด์อยู่ครับใช่เป็นอยู่ครับตอนนี้ก็ยังใน1 ถึง 3 1 ถึง 10อยู่นะครับคำถามต่อจากข้อเมื่อสักครู่นะคะว่าสินค้ายาพวกนี้เนี่ยทำตลาดยังไงยาตัวไหนยาที่เป็นแอคโนตินโกเฟนฟลูออไรด์ที่กล่าวถึงข้อเมื่อกี้ค่ะทำตลาดยังไงก็โกเฟนก็ต้องขายในร้านยาอย่างเดียวครับทำตลาดอย่างอื่นไม่ได้ครับพวกยานี่เราก็โฆษณาไม่ได้เราก็แค่ make available แล้วก็ให้หมอให้โรงพยาบาลเก็บใจด้วยแล้วก็ให้ลูกค้าเข้าใจเวลาเขาทานแล้วเขาบอกว่าเป็น fast acting เราจะอธิบายได้แค่นี้ครับเพราะว่าโฆษณาเราทำไม่ได้เมดิทรอลก็เหมือนกันครับก็อยู่ภายใต้หมอเมดิทรอลเป็นสินค้าที่เขาก็ใช้กันอยู่ในโรงพยาบาลสินค้าเพื่อกระดูกสินค้ามันก็ใช้ยาเหมือนยาแต่สินค้าพวกไปแนวแกก็ต้องไปทำบูธทำแอคทิวิตี้ทำโฆษณาทำ education program มันก็หลายสื่อครับต้องอธิบายมันก็ไม่เหมือนกันครับแต่ละ product ในวิธีการทำตลาดอาจจะต่างกันแอคโนตินก็มีแค่หมอจ่ายอย่างเดียวคลินิกจ่ายเราเป็นซัพพลายเออร์ที่มีคุณภาพสูงเราให้ข้อมูลเราทำ bio study เราทำเอกสารที่แบบถูกต้องแล้วก็ supply สินค้าในราคาที่ถูกต้องให้กับหมอให้กับคลินิกตอนนี้การทำตลาดก็เราไม่ได้เป็นคนทำเพราะว่าเราไม่ได้ไปโฆษณาสินค้าแอคโนตินมันทำอะไรไม่ได้ครับต่อไปนะคะคู่แข่งที่มีศักยภาพมีใครบ้างในตลาด AEC เยอะมากเลยครับคู่แข่งในตลาด AEC ก็มีเยอะก็แต่ละแคตตากรีก็มีคนไม่เหมือนกันครับบริษัทต่างชาติที่มีออฟฟิศอยู่ทั่วโลกนะครับก็มีเรียกว่า MNC กลับมาก็บริษัทที่อยู่ในเอเชียที่ทำธุรกิจอยู่ในวงการยาก็มีบริษัทใหญ่ๆมีคาลเบ้มี United Lab Pharma มีบริษัทที่จากอินเดียหลายบริษัท Reddy Renbeck Season ก็มีเยอะมากเลยครับบริษัทวงยาก็มีที่เราเคยคุยกันว่าวงการยาไม่มีแค่โมโนโพลีนะครับบริษัท1 2 3มีทั้งร้อยบริษัทบางไทยเองก็มีประมาณ150บริษัทนะครับแต่ว่าบอกว่าไทยกำลังที่อยู่ในเอเชียก็อาจจะมีบ้างครับมีไทยนครพัฒนาก็อยู่มานานแล้วมีหลายบริษัทที่ทำธุรกิจในรอบเอเชียนะครับแต่ว่าทุกคนไปเปิดออฟฟิศเปิดมีทีมงานในทุกประเทศอาจจะไม่ได้เยอะจากเมืองไทยครับแต่มีหลายคนมันคำก็เยอะมีทั้งเรียกว่า MNC ทั้ง regional player ที่อยู่ในเอเชียไม่ใช่แค่ Southeast Asia มีจากเอเชียทั้งอินเดียปากีสถานอินโดฟิลิปปินส์แล้วก็กลับมามีบริษัทที่ local ที่อยู่ในประเทศนั้นก็มีหลายบริษัทที่ใหญ่ๆเวียดนามก็มีหลายบริษัทที่ใหญ่ๆเหมือนกันนะครับจุดแข็งของบริษัทเราเมื่อเทียบกับบริษัทยุโรปอเมริกาคือราคาถูกในตัวยาเดียวกันหรือไม่คะผมคิดว่าราคาถูกก็ไม่ใช่เป็นจุดแข็งอย่างเดียวครับอันนี้ก็ทุกคนทำได้ราคาถูกวัตถุดิบทุกคนซื้อจากจีนจากอินเดียจากยุโรปแล้วก็ผลิตสินค้าขึ้นมา
มันก็ต้องมีอย่างอื่นครับจุดแข็งของเมกาก็มีทีมงานของเมกาหนึ่งสำคัญเราเข้าไปในประเทศก่อนเพื่อนแล้วก็เราเริ่มทำธุรกิจที่เรียกว่าเป็นวิธีการถูกต้องนะครับเอาสินค้าที่มีคุณภาพสูงคือในสินค้าที่มันระดับโลกนะครับสินค้าที่ทำวิจัยสินค้าที่เราทำไบโอสตัดดี้อะไรทุกอย่างเหมือนยาที่ไปขึ้นทะเบียนในยุโรปได้แล้วก็เราเป็นคนลอนช์ก่อนแล้วก็ทำตลาดอันนั้นเป็นจุดของเมกาครับตอนนี้ถ้าเราไปแต่ละประเทศเราก็อยู่มา20 กว่าปีแล้วก็ทำต่อเนื่องนะครับโดยทีมงานที่ทำอยู่ก็เป็นเจ้าของมันทำงานร่วมกันเป็นคนที่ศึกษาประชาชนกรคนที่แบบมีในความรู้ในวงกรอันนี้ด้วยก็อันนี้เป็นจุดแข็งครับราคาก็มันก็เปลี่ยนแปลงอยู่อาจจะสินค้านี้ลดลงมีคู่แข่งเนี่ยราคาลดลงตามเวลาครับเราก็แข่งกันได้นะครับถึงเวลานั้นเราก็แข่งกันเหมือนกันครับคุณครับค่ะเดี๋ยวอีกข้อหนึ่งนะคะแล้วถ้าเทียบบริษัทในแถบ AEC บ้านเรามี competitive advantage ด้านใดบ้างก็เหมือนกันครับ advantage อยู่ที่เมื่อกี้ผมบอกแล้วมัน advantage อยู่ตรงนี้ครับเราอยู่ทำงานมา30 ปีเรามีทีมงานในแต่ละประเทศเรามีทีมที่เราเริ่มขึ้นทะเบียนมาตอนนี้30 ปีแล้ว20 กว่าปีแล้วเรามีสินค้าใบอนุญาตเยอะแล้วก็สินค้าที่เรากำลังขึ้นอยู่ก็เยอะและทีมงานที่ทำทั้ง OTC ทั้ง supplement กับทั้งยานะครับเราพร้อมในทุกจุดทุกอย่างนะครับที่เราเริ่มก่อนเพื่อนเริ่มก่อนคนอื่นนะครับเราก็ยังทำอยู่ตลอดเวลาทำให้ถูกต้องอันนั้นเป็นจุดแข็งของเมกาที่คนอื่นอาจจะยังไม่ไปทำอาจจะบางคนทำอยู่ด้วยครับก็เลยมองว่ามันจุดแข็งไม่ได้แค่มาจากสินค้ากับ product อย่างเดียวมาจากทีมงานครับมาจาก culture ของเราด้วยวิธีการทำธุรกิจกับเมกากับคนอื่นอาจจะไม่เหมือนกันครับโอเคผมคิดว่าถึงเวลาแล้วครับเรา time up เขาเรียกว่า time up แล้วถ้ามีคำถามอะไรต่อนะครับติดต่อทั้งผ่านอีเมลติดต่อเมกาโดยตรงคุณสุจินตนาคุณอจิตทีมงานคุณทอมัสได้ตลอดเวลาครับเรายินดีตอบนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ